isu season pun segini je. Langsung lambang ni nindu pilo. Akhirnya dak. Kese ke claim si kicepadu menit. Kasi langsung galang ni beda na import lo. Kese asong lakuan kangtang lo, lan kasi song asong lo. Kese temane kini part season pesi revolutionary organisation. Revolutionary isu season pesi unai polo. Kasi song ada kong dokong lo ke. Lasi nili pudam ji ke lapu hello. De dia kata lah kaning je bangke kini part isi season pu kese funding je bangke nili nimduk lo lapen kaprek kese tufan anta alang li pupui lo generalization si kuri delo isi kese pandot kali kese pusi kini je masih alang li kini je putak nili pinrem lo kondem lo lapen mo pita lason kini je dia pan alang li pan ajini lo ate kese ke Kake song angthun padupon bom lo non kese prido lo alang itum political affiliation mate ke matha bang kapre dota hai sita alang itum kake song angthun ke hu kecheng bendan nona ta dulu kese artano 64 lo 64 ang bong ta kese phan madu munita kitne part ku bang bela aprang 1987 anikan kese phan inul muni pulo era kese ta lasto ki pu ajoine alang li penang funang lo la penona da alang li cingthurun ne del kasi kese phan ki pinre ma munit lapen kese phan ki puto da munit boycott nang ipu munit ke mo pita cingthurun del kasi nili lason si ningge po de politician atumge lamki ningge bang cerito nai restraint isi do nai ani hang lingle nijere ta chokya ate ahom lam ni si sarlem thedu kothat kota jai kothat bota pai lam ninge tek ser ninge pamika pulang te nong edalong ye wata loi ninge tek tek pulang te lage pham se dang lasi alali non kitne pars institution pu ninge da rapi alangli ne kininge la puson lagi ninge dam kali pujong he cepakleng sitame nong ke paking ne lo ate ala hindi cinema non south indian film cinema non hile ke ap pulang te agulia aprang ka dul po khanu te titi tanu ke khang ni mati la solam ke social media da spread la lo ni ninge long le ni ninge la puson ji kali pujong he pakke sin nambe ni lo le guli ke khang ne lo cinema long si unjo ji nasi nili jai ka than chudin lo alang li kese tufan an rada phan la solam ku thak dia johang nei lang